ébauche. Deux voix s'enchaînent, se succèdent, s'entrelacent, se piétinent et se répondent. Une voix de femme, une voix d'homme, les personnages sont sur scène. Je suis partie à midi 20. Je suis partie à midi 20. PM, PM. J'ai vécu mon premier choc. J'ai vécu mon premier choc. Tête première, comme si j'étais un poids, que ma bouche s'était promenée durant des années et que, tout à coup, j'étais évacuée. J'étais évacuée. Et ou encore, avalée tout rond. Avalée tout rond. Et sans grande respiration, sans verre d'eau. Un choc, quoi. Je suis embarquée dans ma petite voiture rose bonbon. J'ai déposé mon cul sur le siège chauffant de ma vieille Toyota bleue. J'ai regardé, à gauche, à droite, et puis encore à gauche, en tout à coup que... J'avais tout simplement pas envie de voir les écluses de maman s'ouvrir, ou encore pire, les poings de mon père essayer de les refermer. Si t'as besoin de forcer, c'est que quelque chose cloche. J'avais pas l'impression que quelque chose, quelque part chez maman clochait ou boitait. Les cloches clochent et les boiteux boivent. Voilà. Au volant de ma toute belle, au volant de cet abruti, j'ai pris la fuite. Je suis sortie de la cour, prête à affronter mers et monde et la vague de corps que cela implique, prêt à rebrousser chemin à tout moment. Le décollage s'est bien déroulé, quelques crampes, étouffements à plusieurs reprises, mais j'en suis finalement sortie. Mais j'y suis arrivée, bon second. J'aurais jamais cru qu'il y aurait autant de gens. J'aurais jamais cru qu'il y aurait autant de mains sales. C'est à croire que les gens n'ont aucune vie, que la vôtre. Les deux mains sur le volant, j'affronte, j'arpente. La route est belle, grise comme je l'aime lorsque la pluie vient tout juste de lui retoucher son maquillage. Le vent caresse la carcasse bleue, la carcasse rose, le flanc, elle adore. Je ne m'autorise que très rarement à me coucher sur le dos du fait que je n'en ressors jamais complètement intacte. Enfin. Les arbres font leur habituelle parade, vêtus de vêtements flous, donnant l'impression d'une tapisserie de mauvaise qualité dont on aurait recouvert les murs de la terre. À certains coins, ça décolle, et l'on peut entrevoir le décor qui fut remplacé. Les plus mauvais peintres ont peinturluré les fresques forestières. Les formes sont floues et gribouillées. Et ma voiture déferle à travers cette parade, comme si elle retrouvait enfin son habitat naturel. On chasse les voitures, et bientôt, on se plaindra qu'elles sont en voie d'extinction. Allons, qui peut se vanter de n'avoir jamais chassé l'automobile? Et de n'avoir jamais eu comme ambition de s'engouffrer d'une tonne de carburant, les deux narines planquées contre un tuyau d'échappement qui crache le goudron comme les dragons crachaient le feu. Mais tout cela, c'était avant, de l'autre côté. Les mains jouissent sur le cuir, le soleil me caresse les mains. J'appuie sur le frein pour ralentir l'excitation. Le frein me dévisage, mais je l'ignore. Seule la route et ce qu'il y a devant m'intéresse. J'ai été éjectée de la cage et l'élan est véloce. La voiture se nourrit à même mon élan. Elle ingère les moustiques qui osent la défier. Ma voiture est carnivore, cannibale. Ma voiture est végétarienne et je m'arrête pour céder le passage à la famille de fourmis qui traverse au galop. Elle me salue. Trop tard. Je n'ai pas le temps de pleurer les gens que je ne connais pas. Surtout des fourmis. La musique parle tout bas. La musique joue à tue-tête. Elle me liche les tympans, elle me tricote les poils des bras, fait pousser des montagnes sur les ailes, comme certains cultivent les plumes. Il n'y a pas d'air climatisé dans cette piole de tôle. L'air climatisé me fait croire que l'été sera chaud. De l'heure en bord, oui, notre époque est décidément géniale. J'ai chaud, mais je ne me plains pas. Certains ont certainement froid, et j'avance sur la chaussée sans indication. Aucune. Un quelque part ignoré, sans doute. La chaussée est un tapis roulant et mes pneus courent sur celui-ci. Rose Bonbon attire les regards depuis son départ en trombe. On sait d'où est partie la mignonne, mais tous ignorent le lieu de son atterrissage. Les pneus ont établi une alliance parfaite avec le sol. L'adhésion était inévitable puisque le sucre fond au soleil. Le soleil est amoureux fou de la carcasse qui l'inonde de rubis et diamants, qui commence à dégager des odeurs. Je ne sens que l'odeur du gaz qui brûle la couche. Ce n'est que la voiture à mes côtés. Elle et son odeur de l'enfer. Il y a longtemps qu'elle me suit, qu'elle me devance. Nous sommes partis au même moment, et les mêmes personnes nous ont regardés nous éloigner. Et le sang du soleil s'était imprégné sur la route, qui commence à refléter le ciel avec ses crachats et son lait fouetté.
Je suis les lignes des yeux et voilà qu'elles se courbent. J'ai l'envie grandissante de m'en éloigner. Je préfère ne jamais perdre ce repère de vue. Il ne faut jamais fixer un objet trop longtemps. Il risquerait de nous sauter au visage. Oh, j'adore cette chanson. Je déteste cette chanson. C'est quoi cette chanson? Hey, je connais ça, cette chanson-là? Je compte le nombre de poteaux disposés de chaque côté de la rue. Je dois me concentrer sur la route 12 375, plus ou moins un. Je coupe à droite, je coupe à gauche, je coupe à nouveau à droite, à gauche, je m'amuse, innocent! Je remarque que même le ciel paraît être en gouache au soleil qui plombe. Le ciel se fond au travers des arbres, coule sur les branches, ensevelit le sol. L'eau n'y est pour rien, c'est le ciel qui se liquéfie. Tout doit être assimilé, tout doit tenir dans un cube de glace. L'importance de la conservation. Lorsque tous les habitants se baigneront en un seul ciel, alors ce sera la paix. Le temps d'une baignade, du moins. La route me conduit, je conduis sur la route. Les ravins m'engloutissent comme un pois chiche dans la gorge d'une girafe. Les ravins m'engloutissent, alors que les pentes abruptes me repoussent avec ma bagnole comme les mouches sur le cul d'un éléphant. Il y a des côtes et des courbes, les côtes d'une femme, les courbes de l'éléphant. J'ai quitté depuis déjà 74 minutes. J'ai quitté depuis déjà 74 minutes. J'ai vu le soleil soulever la poussière enfouie sous les carpettes, l'herbe se fumer elle-même pour échapper au monde, le disque attraper le hoquet et s'excuser, mon pied sur la pédale, mon pied sur la pédale, j'avance, je dédale. J'avance de 2 kilomètres, je recule de 3, j'ai chloronie pour combler les vides, synonymer des mots, vous rappelerez la musique. La route est déserte, fidèle. Nous sommes les tumeurs qui logent dans sa matière grise. Nos voitures maladies, toxines, poisons. Ils doivent s'inquiéter. Ils doivent s'inquiéter. Ce fut un grand départ, précipité. Il était temps. Les lignes sont devenues pointillées. Je compte les lignes pointillées. Je dois découper, traverse de fourmée, rater, stop, passer. Je touche, toujours tout droit, sous les lampadaires. Comme des mouches aimantées, des papillons qui s'immolent sur la lune. J'arrête pour pisser, le sol a changé de texture, comme si j'avais des godasses trempées. Un sol poreux, spongieux. Le second col de l'utérus approche. Le second col de l'utérus approche. Ce sera un grand revirement. Ce sera un grand déchirement.